Okay, so this is our weekly content. Yearly. Ya udah, pokoknya ya whenever that we wanna do it. Okay, so the ones that gonna be uploaded in Abi's Instagram is him learning Indonesian. Bahasa Jawa juga iso, ya iso. Apa? Oh, iya. And the ones in mine, it's gonna be me learning French by Duolingo. La femme. La femme, la femme, La femme. Le, La femme. La femme. La femme. Sabar dulu. Diam. Bener gak? La fille. La femme. Lah, kok ada suaranya? Eh, jangan dengar itu. Nggak boleh, you're cheating. Lah, gimana kali gue nggak bisa, gue punya telinga, sial. Udah, just speak it. Ya udah, ini bener. La fille. La fille. La fille. La fille. La fille. La fille. La femme. Eh, no, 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 no. Sorry, aku lupa, aku lupa tadi. La femme. La fille. Sorry, sorry, sorry. Je. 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 Une. Une fille. Ya, surprise gue. Aduh, fille you had before. Loh, Enggak, dia yang salah sih. Dia yang mana? Dia yang salah. Girl. Eh, Macarena. Je suis Anna. I am. Chat. Une femme. Man is homme. Homme. Good. Boy is garçon. Garçon. E is un. Un. Yeah. N Et. Fille. Je suis une femme. Je suis Suis une femme. Femme. Good. Une fille. Kontil. Eh. Siapa yang salah? Siapa? Oke lah, bukan? Ya. Eh, sini aku ya. Sorry, bravo, chapeau. What's wrong? It's an expression you cannot translate. If you know, you know. Second lesson. What is second lesson? Deuxième. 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 Leçon. Le. Le. Son. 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 Deuxième. Deuxième. Leçon. Leçon. Le chien. Le chien, vas-y, le chien, tu sais ou pas, wesh. Le chien. The dog. Because I know that you were saying bad words. Un chien. Le cheval. Le cheval. Tu. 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 Next. C'est. C'est. Hey, yeah. Continue. Gue gak ngerti, gue tau. Malah Gak gue fokus ya, gak fokus ya. Continue. Un cheval. Aku know cheval. Aku know cheval. Yeah, because that's the only option left. Dah ada woman, siapa tahu. Yeah, no. Horse woman, you know. C'est un chat. La femme. Shit. It's ini. It's a cat. Très bien. Tu es Marc. Are you Mark? Tu es Paul. C'est toi la bite. La bite. This is too easy. Yeah, it's too Too easy. easy for Yeah, me. me too, it was too easy. Wah. Next Gaun episode. apa? Gaun. Itu dress. Hah? Nah, tahu. Dasi? Dasi tai. Ya. Kamu? Tai. Jangan. Et Paul. You lost your streak. Oh. C'est un chien. You know this one? It's, Yeah. oh, songong nggak? That's you. Songong. Songong. Tu es Paul? Songong. Songgong. So. Songong. Songnong. Songong. Songong. So. Songong. So. Songgong. Artinya apa? Songong. Songong. Songong tuh fuck. Arrogant. Iya. Sorry. Sorry. Est. So many field that I did. Just one, eh? The fee is considered A mistake. But- That's a mistake. Okay. It can be like a girl or a daughter. Yeah, but in this case, it goes more towards like a girl. So What's they are daughter? Cut, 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 cut.